Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas udah nyuaka pemeri mata duit ngagai 281 orang tuai ari Kampung Melayu di Spaoh. Sida nerima pemerinya ari Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban ba program Jelajah Ihya Ramadan 1445 Hijrah 2024 Masihi enggau pengawa buka puasa di Masjid Darul Shifa di Spaoh hari 2. Kelimpah hari nya, Jawatan Kuasa Tetap Perayaan Agama Islam Betong, Jataib, nyuaka pemeri ngagai 15 orang kurang penatai pemisi. Dulu hari nya, Dato' Amar Douglas Uggah udah berjadi ke programnya lalu ngulu pengawal buka puasa enggau mensia mayuh.